luces. Allá. Vamos a ver si está picando. Está picando. Está picando. Es la única que pica. No lo tenemos más, que el único que pega nosotros no sacamos nada. Así no se va. Hoy estamos toda la suerte. No pegamos más. Nada. Se fue, se fue. Pensé que estaba esperando. Así como está. La Imperial Nocturna. Nada. Porteño. Acá la luz. Está prohibido porque es menor. Está loco, esos son los más ricos. Sí, pero muy chico, Cali. Mira, Ah, demasiado chiquito, eso ahí tenemos. pura cabeza. Paticito, el flaco. ¿Lo va a devolver? Sí. Sí, eso es chiquitito. Eso te casa cría. Un hombre salió. Sí, a esta hora. Asado sin vino. En serio, Con agua, no quedó nada. Sí, a mí me queda un poco de cerveza. Voy a tener que salir a buscar más, ¿viste? No, me llevo a mi casa. Flaco, dame ese y sentate con esa que esa no me aguanta. Usted tiene aquella, hermano. Y si Luis se va a sentar en Es esa. lo mismo. ¿Cómo está? Pero allá está, ¿no? Por eso.
Algo así. Ahora. ¿Viene? La Imperial Nocturna. Uy, qué hermoso bagre. No sé ni siquiera si está clavado. Lo clavaron. Con esa gana, boludo. Nada. No te quieren a vos. Es muy chiquito. Porquería. Armadito. Armado. Un bagre amarillo. Guarda. ¿Y? Ni se entero el flaco lo que lo tape. ¿Te hago copo? Sí. Ahora. ¿Se soltó? No, está. Toma el teléfono, pues no voy a bajar el agua con el teléfono. Si no tiran aquí. Toma. Sí. A ver, para, hacia el hombro. ¿Qué? ¿Qué es? No lo vi. ¿Qué peleadora? Agarra. ¿Qué es eso? Ah. Me pone el palo, boludo. Oh, quedó todo. ¿Vos solo? Boga, Boga. Sí, boga. Oh, linda boga. Mira abajo. Sí. El maldito. Qué linda boga, boludo. Agüita. Otra agüita en la noche. ¿Con qué salió? Masa. Masa de chocolate.
Agüita. Agüita. Esto con salamín. Chovary. Chovary.